खुरुमजरे ISTV न्यूज़ में ताबरी बपुंग पो ताराम नोक्सरी हौजियाहान बदा मरुब पाउ लोबिसी लेबाक सिन बथुंगना पांगथोक नबगुम इंटरनेशनल लिटरेसी डे की थोरम मणिपुर दसु पांगथोखरे अमसुंग आतई मोरोका मानदबा हाथै सिली मालेम द सक्ताकनबा हॉर्टिकल्चर डिपार्टमेंट रजिस्टर तौरगनी हाइरी हौजी पाउ संदनो पिजरी मयक सत्तबना हिरम खुदिंगमक्ता खुदोंग थिनिंगाई ओइ हाइना इंटरनेशनल लिटरेसी डे की थोरमदा रूरल डेवलपमेंट एंड पंचायती राज मिनिस्टर फ्रांसिस ngaujokpana phongdokre ngasi adult education department gi state literacy mission authority na sinduna gm hall pangthokpa thorumuda mla fazur rahim thobal jila parishad ki adhyaksha ks surnolata devi ADC Sandel Senapati Amadi Tamenglongi Chairperson Kyasu Serugaki Adult Education gi Additional Director Abdul Salamna Pangtholeba Tharungi Nungi Oiba Warol Piraduna Housing Malem Goina Mipung Khudimak Lairik Hainaba Policy Leire Ahloreba Myoi Kya Mayek Salanaba Bar Sarkar gi Makhada Adult Education as Mapung Kyada Center Hangduna Tabak Pakatli Lairik Mayek Sanaba Honabada Ikainingai Oide Ahl Orebasu Lairik Mayek Satlabadi Sakat Khongthangda Mateng Sound Oigani Nongmada Pung amatang oirabasu kaithoktuna mayek chaludraba singna mayek satnaba honaba sangi adai wangang kiba singna adult education ki program asi mai paknaba honaba miyamge mateng darkar oi laing mayek sataba singna masagi mangjabada natana leba amagi sakhat khongthang dasu khoro thangali sing amadi tampaki mafam sinba thungna panchayat amadi district council ki khutangda policy si mai paan ba haibasi asamba khongthang ni haiki sibgas oikiba minister Francis ngaujokpana mayek chaludraba singna passenger gari aeroplane amadi hotel sangbada thengnaba ikaininga oiba thodok kyagi wari likhi lariki mangal leitaba haibasi information amadi kanaba gyan kya fangba wagani mayek salanbada isage sobu daita lei masida department ahenba mi eng sanganinge fangdoke ai kunna ai neighbor da ai khangna ba jana ba mi se lagi sumhari haidati adult education department na koi na si function to wai wani ai education pura pe hosi okay pura pe ai koi ni sunna ma staff ne sunna ma likely happening, might be happening, paper di chada ke practically nama, so nama. भारत की अतई स्टेट सिंगदा हौनदबा उखुल डिस्ट्रिक्ट की सिरारा खोंग मोरोक हाइना खंगरिबा हाथै सिली मालेमदा सक्ताकनरबा रजिस्टर तौरगनी हाइना हॉर्टिकल्चर मिशन फॉर नॉर्थ ईस्ट की इंचार्ज रतन कुमार ना फोंदोखरे मरो मखल से मुत्तनबा होनरगनी हाइरी हाथै जिली से पृथ्वी मफम खुदिंगदा मणिपुर की नतबा मपान की स्टेट खुदिंगता मसक तांगनबा होनजगन की रिकॉग्निशन की दमता अकंग यूनिवर्सिटी नमसिबु रिसर्च वाक्ता मदि मसे कोई मणिपुर की मोरोगनी हाबगी हाथै जिली से मणिपुर दगिनी हाबसी रेस्टार्ट तोननबा कोइना कन्ना होनजरी इम्फाल दगी किलोमीटर हुंपुनिफाल चलगा लेबा उखरुल डिस्ट्रिक्ट की सिराराकोंग विलेज दा चही चाम की ममांग दगी हाथै चिली असि हौरकी हाइरे मतमदुदा खुल असिदा मयुम पालकपी नुपी अमना जंगल दा सिंगसनबा चटपदा हाइरिबो मोरोक मकल असि थेंगनरक्तुना ईश्वरना खुल असिगे खुदोलेना पिरमबनी हाइनसु तांकुल जाति की फोकलोर दा सैथादुना इसै ओइनसु सकनरी सिरारा कोंखुलदा युम चहुम तरानी थोइरोम लैदुना मियोय लिसिंग अनी रोम खुंदारी चामदा मरिफुदी खुंजा सिंह फार्मर ने हाथै मोरोकसिना ख्वाइदगी मरुएबा सेंथोक लंबी ओइदुना इमुंग पुदुना मचामसु सिंह मपालदा लारिक तमली लोइनना ऑफिसर ओइबा कयासु यावरे खुंगी अंगांग सिंह इमुंगी अंगांग सिंह लारिक तमबसिंग दासिना अयाबा सपोर्ट तौरे मणिपुरदा मोरोक मखल कया लेरबसु हाथै मोरोकसिना मवोंग मतो अमदि महाउदा टॉप टॉप पखेनबा लै मोरोक मखल असि इंची 33 तगी कुन फाव सांगी पिकअप तौना ngsangangi सिरारा खोंगदा कालेंतादा 26 डिग्री सेल्सियस अमदि निंगथमतादा 4 डिग्री सेल्सियस फाव इंगे मफम सिगी लेपाक लेहाउदी लोमी सोइलनी अतै मही मरोंग अमदि हैरा कयासु मफम असिदा थारी मार्च थादा मरु हुंदुना अप्रैल मेदा हाइरिबा पांबी असि थारगा जून दगी अगस्त फावबदा मोरोक मकल असि लोई मोरोक अकंगबसी केजी दा लुपा चनी दगी चहुम फावबदा योली मोरोक पाउडर यावना अकंगबा मोरोक असि उखुल डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर इम्फाल दिमापुर अमदि म्यांमार दा मरुओइना करबार तौबगी थादोक थाजिन तौरी लंबी थोंग अमदि पैसेंजर गाड़ी तोइना चेंदबना मोरोक थादोक थाजिन तौबदा खुंजासिंगना खुदोंग चादब कया मायोकनै खुलसिना सीजन अमदा मोरोक केजी लिसिंग तरारोम पुथोकपा ngamle ngamde ase hanna iba ibu singid hakthaki khun asi ta thoppa marok ni aikhoi khun ki boundary tegi khun atopaki lepak tu da thaba matamda
ten basu telle masing su yamde khoi su khoi daga khachikta parle adu ishona biba kif amani chahi ahum mari gi manungda horticulture department na district level amadi state level morok mela pangthokpana hathai chili asi hena masak khangnarakpa amadi miyamna pamna ba hengalakli morok makhal si hena sathok lainaba amadi laina tina chendana naba department na honagani hainasu ratan kumar na phongdoki hena faganaba amadi masigi chawthrok lainanaba aduga khungangi praja sing tharibi sing sisu mokogi senthungi phibam bhagalhanaba aduga haiba hathai chili su mutkhidanabi damakta ngasi horticulture department na mokoida mateng pangnagi damakta ikoina university amadi ICR amadi akhangai scientist kaya ga loinana koi changchananabi damakta pandam thamba haujare pangba yaba mateng paisa bu ere adu moru sigida koi karam hai tawraga thaba kanda karamai tawgani habi senthang piba were koi madu pinanaba honajagani hathai morok makalasida miyoi kanarba vitamin A B C potassium amadi manganese na chingba kaya yawi haina scientists na phongdokli morok na tonsil naba cholera amadi diphtheria na chingba nabada fai haina su phongdokleri ISTV pawgidamak boyaning thawjumga loinana nawrebam Philips Sirarakong ukul Apunba Manipur kanba ima lopki tarahumdoirak soba mapokumlun thorum ngasi kesampata leba ima conference hall pangthokre tarumaduda RK Renan Rizet MU gi professor nahakpam Aruna Devi amadi amkil gi president PS Sakhisu Saruyakhe tongan ba civil society organization kyage maru aiba myoi singsu tarumaduda yaukhe wangang khiba singna Manipur gi itihas ta nupi singna lamdam sigi thengnari ba hiram kyage lamtheng singthaningai oi Manipur gi nupi singna British ki mayok ta thengna khiba mathona Zel kaya singtaki amkil gi general secretary Gyanesorina lofasi landomasi ngamkhai amadi apunbi saktam kainena Bharat Sarkar amadi NSN IM na thengkhang kaya da honor podagi sok lisingani da semkibani ngangkhoi amadi apunbi saktam kanaba honabada ima singna thawai tharbasu thana lepkani lofasina mamangda myoi lak tara henmana saru yaduna Manipur gi saktam ngak na rally satki loinana Bharat Sarkar da su ai baserol thaduna mamang da kan belaikre Bangkok agreement na sok lisingani amada myoi tara Nepal gi punsi mangan kiba asimak yamna labak thibani lubasina nupi sing da satharak pa crime kya gi mayok da su saru yari amadi India na ngongkai gi paring da say na thok na ba singsep thariba asida su punna thengnamina si haike akoi apun masakam bukan bada nupi wadi akoi na Manipur gi ima singama song nupi wadi singna akoi thawai phaba thado kuna masung akoi ikheng sakuna akoi Manipur gi akoi ngangkai nam sung apun bagi sakam kan gani hai pasi akoi wakhaloni amasung Manipur gi ngangkai gi damakta masung kunai sigi damakta ambil na matam supagi oina lecture adungai head sakung gi 2000 dagi akoi na Kaya da ba boundaries na sung na badam da phongjam kaya akoi chungsin ba hoki All Manipur Minor Irrigation Department Employee Association na sinmi singi hak kannanaba sangselakliba strike ki khongjang sarkar na mapung phaba khongthang amata lokhatabana hayang tang mapaldagi hauna sit-in protest ki khongjang sangselagini haina All Manipur Minor Irrigation Department Employee Association na thadropa cherolamana khanglali World Physiotherapy gi thorom Manipur Physiotherapy Association na sinduna hotel tamphada pangthokre Regional Office of Health and Family Welfare Government of India gi Regional Director Dr. L. Asananda Remski physiotherapist Lolito Imphal West ki Chief Medical Officer Dr. S. Bimola Kumari amadi Manipur University ki Professor MC Arunsu Saruyakhe Bimola Kumari na hidak khaktana yaraktabadagi makhal kayagi treatment tobi tangai fadaba lakle myoibagi punsida physiotherapy haibasi yamna maru orakle haikhe MC Aruna State Health Program na singbasingda physiotherapy gi layang pathapasi yamna maru oire haikhe masigi profession asi gi oiba malongdon oisaba nakle haikana apapa health ki policy aduda physiotherapy singi na physical therapy singa sigi position se adai dan lady bage Wangkai Kendra gi manungda leiba ahal oiraba singda Social Welfare Department piba All Pension Card singyen thobagi thormama ngasi Mantri Bukhida leiba O Henry gim da pangthokre 15 Wangkai Kendra Development Forum na sendona pangthokpa thormaduda O Henry forum gi president MA Mananda yauna IMC councillor Birjit amadi myoy kyana sarugaki
ahal ora bimoi hombutara mathoida always pencil yenthopagi thoromada o henry na haikibada kanagumba kharana masage khanduna thabak tobudagi miyamgi thabak amata toba ngamdre kendra sida mla leitabaga sap manare haike se always pencil phangado miyam sida phangre phangmoi doba miyam thada miyam ina phanga phangala sei marpu suroba always pencil phangdo miyam lai nakoi ngasi piri base koi na khangmo bo thinaru khara khadani nakoi na udaba sida ihena solaba Lining to film production ge Manipuri digital film Purnima gi yaifethongni thorom ngasi Manipur Press Club ta pangthokre taromadu da screenplay writer L Dhanasendra Sharma Yaipur Nagar Panchayat ke councillor Rupachandra yauna film ge artist kyana saruga ke film asigi producer Santibir ni director na IS Gurung ni hairi Apaba film mama ohena ba hona bada story digi horaga film da saruk yariba khudimaki title lei haina L Dhanasendra na phangdoke AAR Creation Production ge anisuba film CM Munal ge yaifethongni thorom ngasi hotel Imphal da pangthokre thoromaduda MLA Mangi Babu MLA Ibomsa MLA KSS Biren Tamna Sangai ge Board of Director MJ yauna film ge lamda thabak toriba myoi kyana saruga ke film asigi story amadi director na Sawin Laine producer na Ranbir Thonani Taruk Super Star Level Sri Saitya Saibal Because Rally Day ngasi lamran ba sanglal da pangthokre Sri Saitya Sai Seba Organization Manipur na sindona pangthokiba thoromaduda Bal Because Rally ama Lizard Community Hall dagi lamran ba sanglal fawasaki lamran ba sanglal da pangthopa thoromaduda Education SK Director S Dilip Additional Director S Gita Organization ki President S Maniharna saruga ke Organization asigi State Mahila Education Coordinator Dr. Umabatina Haruk Libangang Singbo Asumba Lambida Laknaba Pandamda Ngasiki Thormasi Pangthokpani haike Jikilaiba service namasida atagi khoriba kena pamaba kuna magasi maru ina kuni moral values na decline tor padidi atagi miyoi beda seliba khoi gunsi si yaujari ba gunsi je kena masak khangdana kena masibu kuni thokta na sizin dabadagi kena sumi ba society sta marai sa khoriba maru ina ko spiritual transformation jo langna bidam Relief Center for the Welfare of Differently Able Person Imphal na ngasi tongan ba mafam singda leiriba Sept paleng ba ningthini ngamdraba angang sing amadi mid udraba singda lemna walking bar amadi sengsak sing yenthokre Sagombal Tera Yengkhom Director leiba Els Bogendro gi masa ani amadi Moirang Hanubada leiba M Khambaton gi masada walking bar pk Kwagaitel Hainau Khongnem bida leiba mid udraba Gangarani da seng amadi atei polam sing yauna sel gi oina lupali sing ani mating PK Relief Center asigi President CS Upendrona asiguma thabak sing asi makhatana pakhatkani haike angang sing aduga mamit tanga ba khogi gangarani hariba khogi isan jida khoina khudon pot pijaba khogi moibu khoina puning thogachaba aduga Relief Center sina moigi tamta khoi leiden uchaba aduga moina khogi this khoi able person amadongna khogi moi puning da aduga moina leijabadu nungai budugi wakhalonda phoi kudo pijak pase tangkak ahumajak suna mathang pirakpagi tangkak amani na phoi smain thamjage Yaripo Police Station gi manung senba Yambem Lerik Asobudagi En Mathangi Loinabi Ketrimim Ningol Nakpom Ongbi Sunibala Asi Satkiba Tang Taruki Ayukta Mayumdagi Thokibadagi ngasi phawa thiba khangdre hairi Ma phutmanga NCN rom wangi masam sangi mahana thokiba matamda phane asangba ama setki Furit angangba ama litki kanagumba singna ma pu thengnabirabadi manakna Police Station da pau pibiu hairi Loiselakpada maru pau amkana pizri Lebak sinba thungna pangthok nabagum International Literacy Day gi thorom Manipur du su pangthokre amasung Atei Moroka Manadaba Hathai Sili Malem the Saktaknaba Horticulture Department na register Torogani Hairi ISTV News Ming Tabiri Punampo Amkana Krubdari